อแสดงความยินดีกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับการเปิดตัววารสารใหม่ Thai Legal Studies ซึ่งเป็นวารสารวิชาการกฎหมายไทยที่ตีพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษฉบับแรกของไทยซึ่งก็หวังว่า Thai Legal Studies จะช่วยพัฒนาและเผยแพร่องค์ความรู้ทางด้านกฎหมายไทยให้ก้าวไกลในระดับนานาชาติค่ะ Hello and welcome to the Thai Legal Studies YouTube channel. My name is Andrew Harding and I'm one of the chief editors of this new journal, Thai Legal Studies, which will be the first ever journal in English devoted to Thai law. So this is an exciting new venture in academic publishing. The journal is being published out of Thammasat University Faculty of Law. I am a professor at the National University of Singapore, and my co-chief editor is Dean Munin Pongsapan, who is the Dean of the Law Faculty of Thammasat University. And it's been a huge pleasure for me to work with him and with the Thammasat University colleagues in creating this new journal. And I can assure you that we've been working intensively for about the last 2 years to make sure that we produce a journal which is up to the highest international standard. So why did we decide to produce a journal in English on Thai law? Well, the answer is that the world is now very interested in Thailand because there have been a lot of legal developments in Thailand and there are a great number of important issues to discuss about the law in this country. And we also wanted to ensure that there is a place where a whole host of talented scholars in Thailand can publish their work in English and thereby reach the world of academia right across the globe. And believe me, I've encountered so many very talented scholars, especially younger scholars, who can write extremely well in English, that you would be missing a treat if this work were not published somewhere where it would be available to you. Now, one of the great things about this journal is that it's going to be published online and it will be open access. So any of you watching this will be able to download the articles and read them. This is the way the world is going. It's the trend of academic publishing, and we're pleased to be up with the trend or maybe even ahead of the trend in making this journal available in this way to the world at large. So what exactly then are Thai legal studies? What sort of articles will we be publishing? We'll be publishing mainly academic articles devoted to issues and debates and developments in Thai law. And they will be written by obviously scholars from Thailand who are interested in their own legal system, and also by international scholars who are interested in Thailand, and they too need somewhere in order to publish their work. In addition to academic articles, we intend to provide updates on important case law in the Supreme Court and the Constitutional Court, for example. We will also provide comments on new legislation, book reviews, and other kinds of material that are not academic articles as such. So Thai Legal Studies will be the place where you will find up-to-date information and discussion and analysis on Thai law. And this will be the place better than I think anywhere else where you can find such material. If you take a look at our first issue, you will find we have a whole host of extremely interesting articles. We publish articles on private law, on public law, on comparative law, where we compare Thailand with other countries that are useful to compare with. For example, one article in the first issue compares Thailand and Scotland, which is quite an interesting comparison.
We also publish articles on international law, so far as it affects Thailand, and any other legal subjects, such as legal history or legal theory, or the relationship between Buddhism and law, for example, that would have some impact on Thailand. Processing the articles, we have a very professional and very talented team of editors, a very large team of editors, so we will be able to cope with the flow of articles extremely well and turn them around in a very timely fashion. And we have got very good helpers, also young editors, to help us with editing the English language aspect, so that the articles that are published will be at the highest level of English as well as the highest academic level. We are very confident of that. The first issue of Thai Legal Studies will be printed, and if you want to obtain a souvenir copy, get in touch with Thammasat University Faculty of Law and we'll see what we can do for you. But the first issue is the only one that will be printed out. The rest of the time it will be online from now on. So we're very pleased and very proud to be able to issue this journal to the world, and we look forward to your contributions to this journal. So if you have any interest in publishing on any aspect of Thai law, please be in touch with us, and we will explain to you what is necessary to submit the article. And we look forward very much to your participation in our new venture. Thank you very much. Warm greetings from a cold Oxford. I'm Mindy Chen-Wishart, Dean of the Oxford Law Faculty. I want to congratulate Dean Moonan Ponsapang and Professor Andrew Harding, two great friends of mine, on the launch of the new journal, Thai Legal Studies. The study of Asian laws is enjoying global attention. Law schools around the world have created programs and centers on Asian laws, and this has been driven by a number of factors. First, obviously, the intellectual curiosity to explore the rich legal experiences in Asia. Secondly, it's also important to study how laws transplanted from the West have been applied or have mutated in their Asian homes. Third, there has been legal developments in many Asian jurisdictions. For example, contract laws have been incredibly dynamic. For example, the Chinese Civil Code of 2020, the Japanese Civil Code of also 2020, and in Vietnam, they are on their third civil code since 1995. The continued expansion of the reach of comparative law beyond the traditional Eurocentricity is another reason for the new interest in Asian laws. For example, comparative contract law used to comprise English, German, and French law, and that's no longer enough. We need to include Asia in the discussions. To foster international understanding and dialogue, we need to have it in a form that's accessible to as many people as possible, and that means it needs to be in English. If you want to refer to Asian laws, you need legal materials. If they're not available in English, then you cannot access it, however much you want to. Thai Legal Studies will be accessible to the global audience in this way. If legal analysis is in a local language, then it's almost impossible for an outsider to take it into account. There are 2,300 languages in Asia, so even if you try very, very hard, it would be impossible to overcome this. So fifthly, we all have to be interested in Asian laws. 4.7 billion people live in Asia. That's 63% of the world's population. The Financial Times tells us that 21 of the world's 30 largest cities are in Asia. Asia is home to half of the world's middle class. Asia is at the center of global economic activity. It has become the main growth engine in the world. Asian economies became larger than the rest of the world combined for the first time since the 19th century in 2020. So the numbers show that the Asian century has already begun.
And lastly, no one can afford to be ignorant of Asian laws. Let me give you an example. At a recent conference in the United States, I stepped into a session where the speaker thought he was a genius, and he was putting forward a radical new thesis. That's what he thought. At the question and answers, I asked whether he had discussed Japanese law on the matter, and the room started laughing as if, why would anybody bother looking at Japanese law? And I commented that the speaker's suggestion is the law in Japan, it is the law in Korea, and it is the law in Thailand. And if he wants to know how his new idea would work, he should look at what has been happening for over 100 years in these Asian jurisdictions. Well, they stopped laughing. So it should be obvious that Asian legal studies is of critical importance to the world. The journal Thai Legal Studies is part of the effort to promote Asian legal studies at the international level, and I am very proud to serve on its international advisory board. Thank you. Hello, I'm Tom Ginsburg from the University of Chicago, and it's my great pleasure to be joining you virtually for this launching of the new journal Thai Legal Studies. I think it's a really important development in Thai's legal history, and that is because this is the point at which Thailand is joining several other jurisdictions in Asia in launching an English language journal to make the material on Thai law accessible to people from around the world. And I think it's a major development, a major step forward, and I want to congratulate everyone who's been involved in it. I'm really looking forward to reading the journal, to learning from it, and to, in whatever way I can, helping to promote and develop the journal. My task is to talk about future directions for Thai law, and that's a very big task, too big indeed to accomplish in the short video, so I will have to be very general. And I think the first task for Thai law is the same as that for many other developing countries or middle-income countries. And that is to try to make the law more responsive to the needs of the ordinary people. Law in Thailand, as in many other places, tends to be a relatively elite affair, concentrated in the capital city and, at the higher levels of the economy. And it's not something that ordinary people believe much in or think it affects their daily lives. And for the most part, that's okay. People rely on their tradition and their culture and their relationships to get things done. But I think there are many opportunities in which Thai law could be more responsive to the needs of those in society, and particularly the most marginalized groups in society, with whom, there is no contact right now between legal institutions and these populations. So I think that is kind of a mission to make Thai law more responsive to the needs of a changing society. Societies are always in change and in transition. And this means that for a legal system to be effective in serving the people, it has to also adjust over time. So that is both a substantive mission to make law more responsive, but also a kind of procedural one, if I can use the term, trying to develop institutions of Thai law, Thai legal institutions that are themselves responsive to changes in society. And that's a hard thing to do. Institutions tend to be very stable. Here we come to the judiciary. And of course, the judiciary is a major institution in Thailand, major part of the government. Its judges have a very strong esprit de corps. They work very closely together. And they have a high status, I think, in Thai society. But there's certainly room for improvement always in such institutions. And the judiciary itself, I think, is something which can improve in terms of its responsiveness to the society as a whole, to its substantive conception of justice, and to ensuring that the law is something that people look to for protection and for support, rather than simply for, coercion or something like that. So I think that requires an institutional transformation in some degree, and that's very hard to do, but I'm sure that with the introduction of outside ideas into judicial education systems, with the training of people at Thammasat and other universities who will become judges,
They will develop the mentality required to be responsive to the changing needs of a changing society. Let me also say something about, the regional and international context. International law is more important than ever, and regional law, ASEAN law, is becoming denser. The fact is that no country is an island, and its legal system will obviously touch on those of others. And so just as I think it's important for Thai law to pay more attention to the, lower strata of Thai society in Thailand, it's also important to look outward to the rest of the world for different ideas as to how to develop institutions, and also to improve Thailand's legal performance with regard to various international law regimes. Right now there's a massive conflict in Myanmar, and that will have huge spillover effects in Thailand no matter what. It already is having those effects. So Thailand's participation or lack thereof in the Refugee Convention scheme matters a lot for those individuals who suffer, but also in terms of ensuring Thai security and a responsiveness to the changing conditions of Thai society when a lot of people come across the border. I know that there's been attempts to pass a law, and I know it happened again this fall, on enforced disappearances and torture in Thailand in response to its obligations to the international community under the Convention Against Torture and the Convention Against Enforced Disappearances. And these things are really important, of course, because these are problems in Thai society. They're not something that, is done, intentionally by the people at the center necessarily, but they need to be addressed when the agents down at the lower level of society engage in behavior that violates the most basic fundamental human rights. So that new attention to human rights, and particularly the most core human rights, the integrity of the body, are something that I think Thai law should push more on. On the economic sphere, we're entering a very interesting period where there's a lot of economic nationalism around the world, but deepening the ASEAN relationships and commitments, and which have become thicker in the last couple of decades, but must continue to develop if Southeast Asia is to exercise some autonomy vis-a-vis the very large economic powers of China and the United States, which are always have a big and extraordinary effect on Thailand. It's very important for the country to have its own autonomy. And in that regard, interestingly, Thailand does better, obviously, when working with its own neighbors in Southeast Asia. So those are very general thoughts on what Thai law can do to deepen its internal commitment to responding to the needs of the people, to expand human rights protection, to improving the judiciary, to doing regional integration in a very serious way. And, obviously there's much more to say in terms of any one of these specific topics, but for now, I just look forward to watching the young Thai scholars develop these and various other ideas on their research agendas in the pages of this journal, which I know is going to make a huge difference in terms of the global visibility of Thai law around the world. Thank you very much. สวัสดีครับขอแสดงความยินดีกับการเริ่มต้นของวารสารวิชาการทางนิติศาสตร์ฉบับใหม่ของประเทศไทยซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีบทบาทและได้รับความสนใจในระดับสากลด้วยนะฮะขอบคุณที่ให้เกียรติกับผมมาร่วมในการเปิดตัวครั้งนี้ผมอยากจะเล่านิดนึงว่าความสนใจผมที่มาถึงวงการนิติศาสตร์เนี่ยเพราะผมสนใจประวัติศาสตร์ภูมิปัญญาของไทยแล้วก็มาถึงปัญหาว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนในสังคมและระหว่างรัฐกับสังคมเนี่ยหมายถึงความคิดภูมิปัญญาด้านนี้เป็นยังไงนะฮะก็เลยทำให้จากประเด็นนั้นทำให้ผมลงมาถึงกฎหมายนะว่ากฎหมายนี่แหละเป็นตัวจัดสรรหรืออย่างน้อยเป็นกติกาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนด้วยกันและระหว่างรัฐกับประชาชนแล้วก็ผมสนใจกลับไปถึงในแง่ว่าฟาวเดชั่นของมันคือรากฐานของมันตั้งแต่ศตวรรษที่19นะพอผมหันมาตรงนี้ปุ๊บผมก็ลงมือศึกษาประวัติศาสตร์กฎหมายไทยนะแรกๆยอมสารภาพนะว่าแบบเกรงมากเพราะรู้สึกเป็นความรู้ที่ผมไม่มีพื้น
มาก่อนเลยนะอันนี้เมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะก็ได้แต่อาศัยว่าค่อยๆปูพื้นค่อยๆศึกษาด้วยตัวเองมาต่อมาประมาณสัก4-5 ปีแล้วแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะเวลาผมถามตัวเองว่าเราคนนอกเราสมควรจะทำอย่างนี้หรือเปล่านะผมก็ไปนึกไปถึงเพื่อนของผมคือที่เนี่ยภาควิชาประวัติศาสตร์ที่เนี่ยนะในอาจารย์มีอยู่2 คนที่เขาสังกัดทั้งประวัติศาสตร์และ law school นะแล้วผมก็คุยกับพวกเขานะคุยเขาทั้ง2 คนเขาทั้ง2 คนว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติของอาจารย์ในมหาลัยในระบบอเมริกันเนี่ยซึ่งสังกัดประวัติศาสตร์หรือวรรณคดีนะและจะสังกัด law school ด้วยนะอันนี้เป็นหรือทางสังคมศาสตร์อื่นๆนะฮะคนหนึ่งเขาทำเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายโรมันรู้ประวัติศาสตร์โรมันนะอีกคนหนึ่งทำเกี่ยวกับกฎหมายอาณานิคมโคโลเนียลของอินเดียนะในพม่าในอินเดียนะอย่างน้อยที่สุดก็มีเพื่อน2 คนนี้บอกเราว่าการที่เราข้ามสาขาหรือการที่โดยเฉพาะประวัติศาสตร์เนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวพันกับการศึกษากฎหมายนี่ไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเลยนะฮะแน่นอนเพื่อนผม2 คนเขาบอกว่าแต่เขาว่าความไม่ได้นะเขาให้คำปรึกษากฎหมายก็ไม่ได้นะเพราะเขาเป็นนักวิชาการทางนิติศาสตร์นักวิชาการเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กฎหมายนะฮะก็เลยใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะฮะที่นี่เนี่ยเอาเข้าจริงความรู้ทางด้าน law school ความรู้ด้านกฎหมายที่เขาเรียนกันใน law school พอดีมีโอกาสด้วยพอดีคนที่ผมรู้จักลูกสาวผมนะเขาผ่านจบ law school ด้วยนะผมถึงได้รู้ว่าการเรียนทางกฎหมายเนี่ยแยกไม่ออกจากความรู้สังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์อื่นๆนะฮะทั้งในเชิงวิชาการทั้งในเชิงความรู้เพื่อนำไปใช้แล้วก็การใช้กฎหมายการตีความกฎหมายนะตั้งแต่ระดับศาลระดับธรรมดาจนถึงศาลสูงเนี่ยมีการใช้ความรู้ทางสังคมวิทยาทางรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์ประวัติศาสตร์เนี่ยอยู่เป็นประจำนะฮะถึงขนาดที่ผมเคยได้ยินนะนักเรียนประวัติศาสตร์นี่แหละที่เรียนปริญญาตรีกับเราเนี่ยเราเคยถามเขาอันนี้หลายปีมาแล้วผมถามเขาว่าเรียนประวัติศาสตร์จบแล้วจะไปทำอะไรล่ะเพราะว่านักประวัติศาสตร์หรือคนที่เรียนจบประวัติศาสตร์และหางานไม่ได้หรือหางานที่ไม่ตรงกับตัวเองเนี่ยมีเยอะแยะไปอันนี้ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะเป็นปกติของทั่วโลกเพราะว่าคำตอบเป็นประจำที่ผมได้จากนักเรียนประวัติศาสตร์หลายคนเขาตอบผมว่าวิชาชีพหลังจากจบปริญญาตรีประวัติศาสตร์และวิชาชีพที่ก็จะไปต่อระดับเป็นปริญญาบัตรทางวิชาชีพคือเขาจะไปเรียนกฎหมายเรียกได้ว่าเป็นไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรือเรื่องอะไรข้อยกเว้นเลยนะนักเรียนประวัติศาสตร์นักเรียนวรรณคดีเยอะมากเรียนไปเพื่อเตรียมไปต่อวิชาชีพทางด้านกฎหมายนะอันนี้ผมคงไม่อธิบายมากกว่านี้ลองคิดเอาเองแล้วกันว่ามันเกี่ยวพันกันยังไงนะบอกได้แต่ว่านี่เป็นเรื่องค่อนข้างปกตินะประเด็นที่สำคัญกว่าที่ผมทำให้ผมตระหนักว่าถึงความสัมพันธ์ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างกฎหมายกับสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์คือเนี่ยการศึกษากฎหมายเนี่ยแยกไม่ออกและเกี่ยวพันกับสาขาอื่นตลอดเวลานะฮะแล้วก็อย่างที่กล่าวแล้วว่าไม่ใช่แต่เพียงเรื่องทางวิชาการไปจนถึงเรื่องการใช้การตีความและการบังคับใช้กฎหมายและที่สำคัญการปรับปรุงระบบกฎหมายอย่างเช่นเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการพูดถึงการปรับปรุงตำรวจใช่ไหมกระบวนการยุติธรรมที่สำคัญของที่นี่หนึ่งซึ่งกำลังตกเป็นปัญหาก็คือวงการตำรวจเนี่ยนะในวงการกฎหมายเนี่ยเขาก็ระดมความรู้ความคิดหลายๆด้านเนี่ยอันหนึ่งก็คือคนทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ตลอดเวลาสำหรับเมืองไทยผมคิดว่าปัจจุบันนี้เราคงพูดกันได้อย่างเปิดเผยและคงไม่มีข้อถกเถียงเท่าไหร่นะว่ากำลังเกิดวิกฤตศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมครั้งใหญ่นะถึงแม้ว่าอาจจะมีความเห็นได้แตกต่างกันนะผมกับเพื่อนๆหลายคนและผู้ฟังตอนนี้อาจจะคิดต่างกันว่าต้นเหตุมาจากอะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่าเราคงเห็นตรงกันว่าวิกฤตศรัทธาต่อระบบกฎหมายต่อกระบวนการยุติธรรมเนี่ยกำลังเกิดขึ้นขนาดใหญ่นะผมค่อนข้างเชื่อว่าสุจริตชนปัญญาชนทั้งหลายคงเห็นตรงกันว่าไม่ใช่ผลของการบ่อนทำลายของใครอย่างจงใจแต่ผลของความคิดที่แตกต่างกันและผมอยาก
อยากจะเสนอความเห็นว่าเอาข้อจริงมาสะท้อนถึงการสะท้อนว่าระบบกฎหมายเราเนี่ยและกระบวนการยุติธรรมเราเนี่ยปรับตัวไม่ทันการเปลี่ยนแปลงอันนี้หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วยเราก็ถกเถียงกันได้นะแต่ผมคิดว่าอย่างนั้นระบบกฎหมายกระบวนการยุติธรรมเราเนี่ยปรับตัวไม่ทันการเปลี่ยนแปลงและสิ่งนี้นะฮะผมคิดมันสะท้อนว่าการศึกษากฎหมายในบ้านเราก็เหมือนกันผมเคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่วิสคอนซินนะซึ่งเคยไปมีโครงการทำงานอยู่กับธรรมศาสตร์นะเพื่อนๆหลายคนที่ธรรมศาสตร์ผมแค่นี้ก็คงนึกออกว่าคือใครนะผมเคยคุยกับเขาว่าเขามีความเห็นยังไงต่อการศึกษานิติศาสตร์ในเมืองไทยโดยเฉพาะที่เขาเห็นผ่านที่ธรรมศาสตร์เขาพูดอย่างสุภาพมากนะฮะพูดอย่างสุภาพมากแต่สาระของมันก็คือว่ามันล้าสมัยมากผมคุยเขาเมื่อประมาณ10 ปีก่อนเขาบอกว่าประมาณ50-60 ปีนะฮะคือแน่นอนเป็นระบบแบบของไทยมีเหตุผลแบบของไทยเขาเข้าใจเขาไม่อยากจะต้องเข้ามาอะไรบอกว่าเราต้องตามฝรั่งซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้ด้วยนะเราต้องมีระบบที่เป็นของเราแต่เขาเห็นว่ามันค่อนข้างล้าสมัยไปประมาณ50 ปีเลยตอนนี้ก็เป็น60 ปีเข้าไปแล้วเนี่ยการปรับเปลี่ยนการศึกษากฎหมายก็จำเป็นต้องเปลี่ยนโดยอาศัยและเปลี่ยนให้ไปสู่จุดที่การศึกษากฎหมายเกี่ยวพันกับความรู้ทางสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์อื่นๆด้วยผมหวังว่า TLS นะฮะจะเป็นกลไกเป็นเวทีที่สำคัญอันหนึ่งที่จะอำนวยให้เกิดความรู้เกิดการเป็นเวทีถกเถียงว่าระบบกฎหมายกระบวนการยุติธรรมจะปรับตัวอย่างไรการศึกษากฎหมายนะฮะจะปรับตัวจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพราะถ้าหากปล่อยให้เป็นอย่างที่เป็นอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนกฎหมายการสอบการสอบและการคัดเลือกผู้พิพากษาและการใช้กฎหมายตั้งแต่ตำรวจไปจนถึงระบบราชทัณฑ์ของบ้านเราเนี่ยมีปัญหาอย่างยิ่งมีปัญหาอย่างร้ายแรงและกำลังอย่างที่ว่านะถ้าหากไม่เร่งลงมือจัดการพยายามเปลี่ยนแปลงแล้วก็ยุ่งแน่เพราะว่าความหมดศรัทธาของกระบวนการยุติธรรมนี่เป็นสำหรับผมนะผมเข้าใจผมเห็นด้วยกันนะกฎหมายว่าอันนี้เป็นด่านสุดท้ายคือด่านสุดท้ายด่านหนึ่งนะว่าอันนี้พังเมื่อไหร่เนี่ยมันพินาศกันหมดทั้งสังคมนะงั้นผมยังมีความหวังว่านิติศาสตร์ของบ้านเราเนี่ยจะปรับตัวได้ผมมีความหวังว่า TLS และวงการวิชาการจะมีส่วนมีบทบาทให้ช่วยให้เกิดการปรับตัวเปลี่ยนแปลงอย่างทันการนะฮะแล้วก็ในแง่นี้ผมจึงเห็นความสำคัญของวารสารวิชาการความสำคัญของความกระตือรือร้นและการพยายามทำงานอย่างหนักของเพื่อนนักวิชาการด้วยกันนะฮะแล้วก็ผมขออวยพรนะฮะขออวยพรรู้ว่างานหนักนะฮะแล้วก็เมื่อกี้อาจารย์มุนินว่าผมมาช่วยไหมผมก็ไม่กล้าตอบนะฮะเพราะผมรู้ว่างานหนักนะฮะแต่ผมขออวยพรให้ประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณมากครับ